cada tarde llegue a su casa Morbo de Estrellas. Y como cada tarde está con ustedes, el señor Criticón. Pues muy buenas tardes a todos. Y por cierto, a ver si cambio la careta, porque esto ya no se llama Morbo de Estrellas. Se llamaba Morbo de Estrellas antes, cuando estaba en la otra empresa, que todavía no era del Grupo Pacio, sino de los otros. Y ahora se llama La Tos de las Estrellas, que yo de verdad no entiendo por qué, si llevo 20 años diciendo morbo, ¿por qué tengo que decir ahora tos? Pero bueno, aquí estamos para hablar de la cosa esta del cine, así como de la medicina natural. Y estará también nuestra amiga Cayetana Jiménez, nuestra bruja particular, para echarles a ustedes las cartas. Y para ello nuestro teléfono, para las tres cosas, ese es el de siempre, el 654-7575. Y para que nos llamen ustedes y hagan preguntas, pues de cualquiera de los tres temas. Y para empezar, vamos con un poquito de música. B.J. Thomas y Gotas de Lluvia Cayendo sobre mi Cabeza. Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, and they keep falling. So I just did me some talking to the sun, and I said I didn't like the way he got things done. He's sleeping on the job, and those raindrops are falling on my head, and they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to greet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Bueno, les he dicho que el teléfono, por si quieren llamarme, que parece que no hacen caso, es el 6547-575, con el prefijo 91 si llaman desde fuera de Madrid. 6547-575. Qué número más feo. Y vamos ya con la primera llamada de la tarde. Sí, buenas tardes, dígame. ¿Sí? Hola, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Muy buenas. ¿Para qué es? ¿Para el doctor Gómez Ocelote? ¿Para lo del cine o para lo de Yolanda Jiménez? No, llamaba para el cine. Sí, dígame. Quería hacerle unas preguntas. Vamos con ellas. Quería preguntarle por la película Pesadilla Final. ¿La de Freddy? Sí. Un espanto de película. O sea, la primera tenía gracia, pero ya degeneró la saga. Luego, la de Están Vivos. ¿No sabe la del Carpenter. Espantosa, sí. como toda la del Carpenter últimamente. ¿Y qué tal está Bonnie and Clyde? ¿Cuál? ¿Qué versión? La de Arthur Penn con Warren Beatty y Ray Dunaway. Pues está bien, lo que pasa es que a Warren Beatty le sacan siempre, excepto en Dick Tracy, esa cara de viejo y drogado que tiene en todas las películas. Chapó a la fotografía de Dick Tracy, que como está en sombra, pues no se le ve. Ajá. Ya. ¿Qué pasa? Que me estás preguntando por las películas que ponen hoy en la tele, ¿no? Bueno, sí, esta noche las que echan. Ah, sí, las ponen esta noche. ¿Y sí. qué? ¿No vas al cine o qué? Bueno, es que iba a quedarme en casa viéndola. Ya. ¿Al cine para qué, no? Si la ponen en la tele. Cuando sea todo codificado ya me contarán. Bueno, quería preguntarle ¿qué le parece Bailando con Lobos? ¿Bailando con Lobos? Pues ya lo dije en su momento, que estaba bien pero un poco aburrida, hombre. Se escucharon en vez de oír. Vale. ¿Algo más? No, muchas gracias. Venga, hasta luego. Bueno, pues vamos con una nueva llamada al 654-7575, prefijo de Madrid 91. Sí, buenas tardes, dígame. Hola, Carlos. Muy buenas, Carlos. Perdón, usted es el señor Criticón, ¿no? Sí. Ah, Pero Carlos no es aquí, ¿eh?
Venía para preguntarle unas cosas del cine. Sí, para eso estamos. Ya, es que no entiendo qué significa, o sea, el monolito cuando sale. Sí, ¿en qué película? No, en la de 2001. Ah, lo del monolito de 2001, pero hombre, no me lo estará preguntando en serio. Pues ni idea. Ah, no lo Es sabe. que Kubrick no, yo sí lo sé, pero vamos, que Kubrick no quería decir nada en especial. Ah, o sea, no, nada, ¿no? Nada. Ya, Esto es luego. una película Sí. que he visto hoy, ¿qué le parece Bailando con Lobos? ¿Cuál? Bailando con Lobos. No, esa no he ido a verla todavía. Que la han estrenado ahora. No, ya la echaron hace tiempo, Sí. la de Kevin Conner, No me suena. ¿No le suena? No, me la perdí, debe ser de Era estas una cosas. así del oeste. No Sí. sabe, ¿no? Nada. Ah, vale. Bueno, pues nada, pues era eso. ¿Algo más? No. ¿No? Vale. Mejor. ¿Cómo está la tarde? Vamos con un poquito de música. Play the guitar, play it again, my Johnny. Maybe you're cold. Pues vamos con otra llamada a las 654-7575. Sí, buenas tardes, dígame. Sí, buenas tardes. Llamada para el doctor. Para el doctor Gómez Ocelote. Sí, Bien, aquí le tiene, háganos su pregunta. bien, doctor. Sí, dígame. Doctor, mire, es que yo tengo unos dolores muy fuertes en la espalda. En la espalda. Sí, Sí. me duele mucho. Sí, Así sí. detrás, como Sí. encima de lo que, ya sabe. Sí, vamos, como no se explique mejor, se compra usted una enciclopedia y se la pregunta a ella. Ya, Sí. no, es Usted lo que tiene es lumbago, ¿verdad? Sí, eso me dijo el médico. Muy bien. Usted ha ido al Matasanos, ¿no? ¿Que le ha recomendado algún veneno? Bueno, me dio una pomada. Una pomada, sí. Bueno, pues la Típico de Vital se llama. Sí, eso yo no lo recomiendo, ¿eh? No. Eso yo no lo recomiendo. Yo le recomiendo la medicina Que me salieron preventiva. granos cuando me la puse. Sí, claro, es normal. Es que eso tiene mucho acetato, ¿eh? Ah, Eso no, deje de tomarlo inmediatamente y en lugar de eso, hágase usted lavativas de Dulcamara sí. 2 al día. ¿Eso qué es? Pues no sé, pues no escucha nunca el programa, ¿no? Pues coge usted de un cámara, le hace jugo, y luego con una de estas se la mete por el culo. Si retiene usted el líquido dentro unos 10 minutos, luego descarga, ya se queda a gusto Ya. y ya verá cómo nota la mejoría. Ah, Aparte de eso, se recomienda por lo menos 2 veces al día también sodomizar algún alcornoque. yo. Sí, vamos, usted. Bueno, ¿quién va a ser? ¿Que es para una vecina suya? Que ya estamos como siempre, es que no es para mí, es para una vecina. Ya. Bueno, gracias, Nada. Nada, mujer. Adiós. Pues ¿cómo está el patio, doctor Gómez Ocelote? De verdad, es que está horrible. Bueno, vamos con una nueva llamada al 654-7575. Sí, buenas tardes, dígame. ¿Sí? Sí, buenas. Llamaba para la bruja. Para la bruja, para Gómez, para la Yolanda Jiménez, ¿no? Sí. Sí, bueno, ¿para qué quiere usted saber? ¿De amor, o de dinero o de salud? Porque de trabajo no hay. O sea que le va a dar Yo lo mismo. quería preguntarle cómo por el amor ¿Sí? y por el trabajo. Amor y trabajo. Trabajo ya le he dicho que no hay, pero bueno. Bueno, ¿y de amor qué tal vas? Bueno, pues voy tirando. ¿Y de amor? O sea, ¿de trabajo? De trabajo tengo. Sí tienen, ¿no? Un trabajo temporal de eso también, ¿no? Sí. Bueno. Quería saber si me ibas de fijo. A ver, fecha de nacimiento. ¿Qué va? ¿Pero qué dices? ¿Para eso llama? ¿Para eso te gasta 10 duros? Nada. A ver, amor, fecha de nacimiento. Fue el 3 del 4 del 74. 3 del 4 del 74. Vale, un momentito. A ver, doña Yolanda. Sí, bien, pues vamos a ver. En primer lugar, por el trabajo tengo que decirte que muy mal. Ya lo dije yo, si es que yo sé para qué perder el tiempo. El trabajo, vamos, que vaya pensando en ahorrar algo estos últimos días, Claro. porque de aquí a 3 semanas Claro. lo despiden. Claro. Bien, de amor va un poco mejor, pero tampoco demasiado bien. Es decir, va a seguir con la tónica, Sí.
¿La tónica qué? La tónica es amante. Bueno, sí, en fin, que va a seguir con la relación, pero vamos, sin que sea demasiado pasional. Ya, claro. Ya, ¿pero qué tienes, novia? Sí, pues un poco novia. Un poco novia, que es una amiga, ¿no? Una amiga. Pero si la amistad entre hombre y mujer no es posible, hombre. ¿No sabías tú eso? No. La amistad entre hombre y mujer no es posible, tiene que ser del mismo sexo la amistad. Pues si no, lo que se quiere es siempre taca-taca. Oye, de salud, ¿cómo me va a ir? Oiga, no, pero mire, pues si escuchasen en vez de oír, hemos dicho que pregunten todo lo que quieran, pero de golpe. Porque una vez que hemos echado las cartas, luego ya hay que echarlas otra vez y habrá más gente que quiera llamar. Bien, pues vamos con una nueva llamada al 654-7575. Sí, hola, buenas noches. Sí, hola, buenas noches, segundo aviso. Sí, hola, buenas noches. Sí. ¿Dónde estaba? No, aquí, es que no sabía si era yo. Que no sabía si era yo. Eso le pasa a mucha gente en este país. Últimamente. Señor Criticón, ¿qué tal está? Pues fatal, ¿cómo voy a estar? Y para eso llamo, va a preguntar semejante bobada. Bien, pues vamos con una nueva llamada al 65475. ¿Cómo estamos, doña Yolanda? Hay que ver, desde luego, cómo está el mundo. Vamos a una nueva llamada al 6547575. Sí, hola, buenos días. Buenos días, ya no sé ni lo que digo. Sí, hola, buenos días. Joder, otra vez. Sí, buenas noches, dígame. Hola, ¿qué tal? Oye, baje un poquito la radio, no habla con nadie. ¿Qué? Haga el favor de bajar la radio, Sí, perdón. ¿La ha bajado ya? No la ha bajado. Es que lo estoy grabando. Lo está grabando. Pues baja el volumen que se graba igual. Vale. Es que si no es un infierno. Ya nos ha dejado sordos a todos. Sí, ya lo ha bajado. Sí. Ya lo ha bajado, me sigo oyendo. Bájela de verdad, que se sigue grabando igual. Ya está. Ah, sí, ven, dígame. Quería hablar con el doctor Pérez León. Y dale. Perdón, me he confundido con el ¿Pero a Ocelote. qué hora está llamando usted? Es que por un momento es que yo por la noche escucho otro programa. Quería contrastar opiniones, que a ese ya le llamé. ¿Quiere usted una segunda opinión? Bien, doctor Gómez Ocelote. Sí, dígame, buenas noches. Bien, doctor. Sí. Hola. ¿Qué tal está? Pues muy bien, díganos. Vaya, hombre, nada más que preocupar. Bien, No se preocupe usted tanto por los demás y preocúpese por usted. Eso llama, ¿no? Ya. Quería... Mire, es que me han salido unos granos en los pies. Sí. ¿En la parte de arriba o en la de abajo o entre medias? Entre los deditos. Ya. Concretamente. Ya. Entonces me duelen. Sí. Y cuando piso más. ¿Cuando pisa más qué? Que me duelen más. Oiga, pues no pise. Ya, pero Sí. es que tengo que andar. Ya, eso tiene una solución muy fácil, ¿eh? ¿Cuál? Eso tiene una solución facilísima. Dígame. Pero eso no se lo puede dar aquí, que nos lo tiene prohibido el ministerio. Me tiene que llamar usted a la consulta. Ya. ¿Eh? Ajá. Le llama usted a la consulta y ya... Vale. ¿Vale? De acuerdo. Pues muchísimas gracias. Nada, a usted. Venga. Pues, no sé, vamos con un poquito de música ya para desintoxicar, doctor Pérez. Ya me está liando, doctor Gómez Ocelote. Y luego ya vamos con la última llamada. Everybody's talking at me. I don't hear words they're saying, only the echoes of my mind. People stop and stare. I can't see their faces, only the shadows of their eyes. I'm going where the sun keeps shining through the pouring rain. Going where the weather suits my clothes. Banking off of the northeast winds, sailing on summer breeze, and skipping over the ocean like a stone.
Bueno, vamos con la última llamada de la tarde al 65 47 575, prefijo de Madrid 91. Sí, buenas tardes, dígame. Hola, buenas tardes. Hola, buenas tardes, díganos. Quería preguntarle, señor Criticón, que me gusta mucho su programa, aunque yo lo escuchaba antes, cuando estaba en la otra emisora. Sí, bueno, Lo que- encontré una noche buscando, sin querer. Pues dígaselo a su vecina. Vale. ¿Qué tiempos Quería aquellos? preguntarle, es que el otro día fui a ver una película, Sí. la del amor perjudica seriamente la salud, Sí, ¿sabes? sí. Entonces, que trabaja esta chica, que se pone un poco histérica, ¿sabes? Sí, Penélope Cruz. Sí, entonces que a una amiga mía le pasa lo mismo. Sí. Se pone histérica. Y entonces Sí, yo se pone cuando histérica. estaba... Eso tome usted litio, cápsulas de litio, Ya. y hagas infusiones de valeriana Sí. un par de veces al día, al levantarse y al acostarse. Vale, claro. Entonces, lo que a mí Un momento, doctor. un lo momento, que me doctor, pasó está es que cuando preguntando a estaba mí. allí sentada Sí. viendo la película me empezaron a entrar unos dolores. Entonces tuve que ver la película Sí, pues en la cuclillas. película no está mal, le tiene gracia. Ya, sí, ¿verdad? Eso póngase usted, aplíquese usted algodón mojado en savia Sí. bruta de lino, ¿sabe? Ah, muchísimas gracias, Aplíqueselo sí. lo que es en la parte de la rabadilla, Ah, bien. en la parte trasera. Sí, lo que pasa es que la otra película que echaban, Sí. que no pude entrar, Sí, que era sí. la de Rescate. Sí, bueno, sí. Ahí el Gary Sinise está muy bien, pero no hay quien aguante a Mel Gibson. Claro, entonces fui a verla y me entraron unos mareos cuando vi a Mel Gibson. Sí, bueno, eso, A verle, es que, ya, me entró unos sudores. sí. ¿Eso coge usted moras silvestres? Sí, Cuando están verdes aún, Vale. las machaca usted bien Ya. y se hace una lavativa y se la mete o sea, por vía no anal, sino vocal. vale. Sí, se lo mete usted en la Muchísimas boca, gracias. igual, pero en la boca. Lávela antes. Mel Gibson me gusta mucho, ¿sabes? Sí. Tenemos que decirle a esta señora que es que el amor no le va a salir muy bien, Mel Gibson no le va a hacer caso, Sí. tenemos que decírselo, Sí, sí, entonces que busque por otras vías. Sí, de todas maneras, las vías, ya le he dicho que Ya, que debería ser muchísimas gracias. por vía anal, pero después Sí. lávela antes de usarlo por vía oral. claro. Por vía oral, porque si no, no es por nada, pero si no, la composición puede tener un sabor desagradable. Claro, Y es lo sí. que queremos evitar. Ya, muchísimas No gracias. está mal. O sea, Ron Howard normalmente nos aburre a morir con películas, pero Ya, esta... ya. Es que yo además fui un poquito predispuesto a que durase 2 horas y media. Duró 2 horas y Señorita, nada, se en el tragó muy trabajo, bien. como siga sentándose en cuclillas no va a encontrar trabajo, así que busque en las guías amarillas. Sí, conviene, sabe usted, porque estar sentado mucho tiempo es malo para el Ya. bazo. Igual que hacer mucho ejercicio perjudica los riñones y leer mucho Sí. perjudica el corazón. Yo lo Se que puede pasa es hacer que- todo, pero siempre de una manera moderada. Los excesos siempre son malos. Voy al cine los martes porque es el día del espectador, porque yo no Sí. tengo mucho dinero, ¡Hala, ya el ¿sabes? espectador! Todas las cotorras comiendo palomitas. el y dinero charlando y nada mal, más que le hablar va a y ir mal hablar. en el dinero porque es que como va a perder el trabajo y encima no se va a ligar a Mel Gibson, por mucho que lo intente, tenemos que recomendarla que no vaya, ¿Se ha dado usted que cuenta vea la tele. de cómo le ha crecido la cabeza a Mel Gibson desde Alma Letal? Sí, verdad, estaba Es que- mucho es que mejor Le ha antes. crecido mucho. Sí. ¿No? Y la gente se reirá. ¿Usted recuerda a Samaranch que le han salido como manchitas rojas? Pues igual Sí. a la gente le crece la cabeza. Claro. Bien, muchísimas gracias. Tómese usted la cápsula de Mel Gibson cada 28 horas, ¿eh? Ya. Y eche las cartas para ver si le toca el premio del amor. Tiene 2 caras, que es un viaje a Nueva York. Muchísimas gracias. Venga, muchísimas gracias a usted, ¿eh? Adiós, ¿eh? Adiós. Bien, pues vamos con una nueva llamada al 65 47 570 Gibson. Bien, de doña Yolanda Jiménez, del amor, la salud. ¿Qué le parece a usted la película del amor de Bien, Mel Gibson? el amor de Mel Gibson le va a ir un poquito mal. Le va a ir mal porque ha perdido a su hijo, entonces está un poco desquiciado. Me voy a tomar yo ahora mismo aquí una savia. de En estas. trabajo al señor Tiene una Criticón pinta le muy tengo que buena recomendar esta. que trabaje Está poco. riquísimo. Si ya quisiera yo, porque estoy fatal, entre otras cosas porque el trabajo es una maldición bíblica y estoy aquí trabajando, me sienta muy mal. Bien, pues muchísimas Feliz fin gracias por de estar semana, con feliz nosotros, fin de- señor Criticón. Muchísimas gracias a usted, Gary Sinise, por haber estado con nosotros y ya vamos con una nueva llamada la semana que viene porque lo que soy se nos acaba el tiempo. Les dejamos con el programa del Grupo Ícaro que viene a continuación. No. ¡Ah! Qué bonita. ¿Esta es la versión de Liz Taylor? No, ¿verdad? Sí, es la de Liz Taylor. Qué bonito. Ay, mira qué bonito. Bueno, pues sí. Angela Lansbury. ¿Eh? No, parece Sean Connery.
o Sally Winters, no sé. Bueno, pues esto ha sido el saquecorchos del caos inicial a este remanso de paz para finalizar hasta el sábado que viene, en el que volveremos con más ilusiones y más sorpresas. Bien, si el programa está repetido, le vamos a dar unas alegrías al señor Criticón, porque ahora escucharán música suya. Claro, porque no se ha grabado la presentación por culpa del inútil, del y el técnico. incompetente del nuestro técnico del foro, que ya, o sea, ¿cuántos añitos llevas aquí, Rico? ¿Cuántos añitos? 2 años y medio. Pues ya va siendo hora de que te aprendas que hay que dar la grabar antes del empezar el programa y no después. Antes y no después. Si es que no veía Barrio Qué Sésamo. vergüenza. Encima nos pone esta música tranquilita para que no nos cabremos. Sí, pues es inevitable. Como nos atosiga, o sea, como ¿cómo se dice? ¿Eh? La palabra. Engatusa. Sí. Sugestiona. Sí. No sé. Sublimina. Nos sublimina. Nos sublimina. Muchísimas gracias, Telesforo, por haber estado haciendo los controles una vez más. Y así de mal, ¿verdad? Sí, igual. A Álvaro H.G.Wells. Sí, lo mismo, porque ¿para qué estaba? Para nada. No se podía haber dado cuenta de que el teléfono no le había dado el botón. Impresionante. La semana que viene estará con nosotros de todas maneras nuestro productor Álvaro H.G. Wells, el de Perdona a Lucas, pero bonita me quería a mí. Sí. Que es H.G. Wells, vale. Sí. Rubén Olguera, el de la gotas de lluvia sobre mi cabeza. Es verdad, lo ha pillado. Rubén Olguera, el chico en blanco y negro. Que guapo. ¿Sabes? La camiseta blanca te hace juego con el blanco de los ojos. Y la camiseta negra con el negro. Hombre, llevo los calcetines verdes, que me hacen ¿Sí? juego con mis ojos verdes. ¿Y los calzoncillos? Azules. Se hace juego con la chupa. Bien, y Jorge Magano, vestido de gris. sí, de otra vuelta, vengo hoy. ¿De otra vuelta? Pelo engominoso, Bonito. sí, sí. No, y sí, además, te has dejado un mechoncito de pelo así que te cae como a Christopher Reeve cuando decía Superman, ¿sabes? Ese mechoncito, pues tú igual. Es que me gusta mucho Gris. Mira. Hey, estoy in alive. Sí, bien. Bueno, una cosa es que te guste y otra cosa es que la sepas cantar. Pero en fin. Ni sabe de cine, ni de música, ni nada, que lo que estaba Sí, cantando... que estaba cantando era... ¿Qué? Bonnie and Clyde. Bonnie and Clyde, no, el Tony Manero. ¿Era Tony Manero el que cantaba eso? Sí. ¿En ¿Ves? qué película era? No, el que bailaba. Bueno, bailaba. esto ha sido Saquecorchos. Hasta la semana que viene y muchísimas gracias por haber estado allí, en caso de haber estado. Si no, encima, a ver si lo habéis grabado. No, si lo sé, que bueno. 654-7575, de verdad, si habéis grabado el programa, por favor, danos una alegría. Por favor. Venga. Venga, hasta luego. Adiós. ¿Vamos a un café ahora? Hasta luego, venga, bueno. Isn't it rich? Isn't it queer? Losing my time.